pom na ne kwv tij Hmoob. Peb lub neej Hmoob ces nyob rau pem tij toj tshoob peb tuaj noj thiab tuaj sib pab thauj suab zeb ua ke no thiab peb noj zaub mov tej los noj bình thường tab lom zem kawg nkaus li na. Cov mij no ces lawv hu ua mij ku ku mi, nyob rau peb teb chaws Nyab Laj ces lawv hu ku ku mi na yom. Noj ntses qhuav thiab noj mij thiab noj me ntsis mov xwb na. Tab qab kawg nkaus li na yom. Nrog peb noj mov na kwv tij Hmoob. Noj mov pom qab thiab na. Tsam no mas qab tiag tiag lauj. Tsam no mas qab tiag tiag lauj. Ua hauj lwm tso txij no mas noj qab tshaj plaws na. Nej tuaj mus thauj suab zeb coj mus ua dab tsi os? Peb tuaj thauj suab zeb coj mus sai tsev na. Li lawm nej tuaj puas coob thiab na? Peb ces li ob peb leej no ntag, ob peb leej no thiab tshuav ob peb tug nyob tid thiab na. Li yog ho coob niam na. Nej noj dab tsi ua su na lub sij hawm no? Niam kwv tij Hmoob muaj ntsis pluag thiab es, noj mij tooj xwb. Li los noj mij tooj nrog mov xwb. Qab kawg thiab os. Yeej qab kawg. Li ntawd laj siab kawg thiab na. Ua tes, noj me noj ntej. Peb noj lom zem kawg li thiab ne ib tsoom phooj ywg. Yog nej leej twg tsis tau noj ces thov caw los nrog peb noj mij noj mov ua si rau thaum lub sij hawm tam sim no na, lom zem kawg nkaus li os. Nyob zoo os. Hnub no nej tuaj thauj suab zeb los? Nej noj li los? Nej puas coob leej thiab? Ho coob puas yog thauj rau puas txog yim os? Peb thauj muaj ob yim peb yim teg. Ib zaug los noj su los? Cas pom noj mij xwb. Tuaj ntawm no ces tsis zoo li tom tsev tuaj, tsis muaj tsis lam hlab mij noj ntej. Cov mij no hu li cas? Cov mij no peb hu, xyov tes ua cas tab peb mis tau. Kua kua mij na. Puas qab thiab os? Qab kawg. Qab kawg puas yog? Li los? Li ces noj mov tub noj ăn cơm ngon miệng nhá. Li ntawd. Xws li nej pom no ne kwv tij Hmoob, peb lub neej Hmoob ces nyob rau pem tij toj tshoob peb tuaj noj thiab tuaj sib pab thauj suab zeb ua ke no thiab peb noj zaub mov tej los noj bình thường tab lom zem kawg nkaus li na. Cov mij no ces lawv hu ua mij ku ku mi, nyob rau peb teb chaws Nyab Laj ces lawv hu ku ku mi na yom. Noj ntses qhuav thiab noj mij thiab noj me ntsis mov xwb na. Nrog peb noj mov na kwv tij Hmoob. Hello, nyob zoo os. Hnub no nej tuaj mus ua dab tsi os? Suab zeb coj mus ua dab tsi? Xaiv tsev los? Rau nej lub los rau leej twg lub na? Nej lub. Nej nyob lub zos twg tuaj ntawm no? Hav Cuam. Lub zos npe Nyab Laj hu li cas? Nej ib zos puas coob leej thiab? Nej ib zaug nej los noj su los? Noj mij xwb puas yog? Rau siab kawm ntawv na, lub neej tom ntej no thiaj yuav hloov pauv tau peb lub neej Hmoob na es peb noj mis coj mus dhau los noj mij, noj mij dhau mus noj nqaij os. Peb noj mis coj mus dhau los noj mij, noj mij dhau mus noj nqaij os. Koj lub npe hu cas na? Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Thoj yog. Kawm nyob rau hoob puas tsawg lawm? Lawv puas tsawg lawm? Lawv tas na. Hoob yim na ntawm peb teb chaws Nyab Laj ces muaj txog li qeb 12 ne, txog qeb yim. Li ces mam noj na. Koj puas muaj Facebook? Facebook? Koj lub Facebook hu cas? Koj Lauj Maiv Noi no. Ces nej mus xauj li ntawd ces nws pom na yog peb lub. Ces noj qab dawb. Li ntawd no. Xws li nej pom nyob rau tim no thiab na, ib pab kuj los mus noj su rau tim no, vim rau qhov tom no tshav kub heev li ces lawv mus nkaum tshav tim no noj tim no ne yom. Tab deb zog lawm kuv tsis coj nej mus saib thiab tsis coj nej mus nug. Ces nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, coj nej los mus saib peb noj mij thiab saib peb thauj pob zeb zoo li no xwb. Kub tshav kawg nkaus li, peb yuav maj nrawm nroos mus da dej thiab mus xyuas ntses thiab yom. Ces bye bye nej na.